Kia ora. Kia ora. Piki mai rā, kake mai rā, homai te waiora ki au e tū, tākiwai, tākiwai, tākiwai ora e. Piki mai rā, kake mai rā, homai hoki te waiora ki a tātou katoa kua tae mai ki tēnei, te whakataetae kura tuatahi, te whakataetae kapa haka kura tuatahi o Te Arawa, tēnā tātou, nau mai, haere mai. Kia ora. Mōrena, mōrena tātou. Āe, nō reira he paku whakamāramatanga tēnei for those of us watching on the live stream, nau mai ki konei ki Paepae Hāku Manu, uh, ki, ki konei ki te whakataetae kapa haka. Um, we're just going to do a karakia, ka hoatu te rākau ki a Rāpata, kātahi uh, we'll go through our house rules, um, ana ka tīmata ngā mahi o te rangi nei, nō reira kia ū tonu mai. Karakia Rāpata. Uh, kia hihiri tātou, tōia te aroa tapatū ki te moana. Whare, I know we are all very familiar uh, with house rules. I know we've been to plenty of kapahaka competitions here in the sports arena, but we must repeat, must go over our house rules just so everyone knows. Nō reira, Kia wai te pepa. Kia ora, kia ora. Nō reira, tēnā koa e te whānau if you see a green sign with a green man running and there's a fire or earthquake, that's your guy right there. That green man is your guide to getting out of the, uh, out of the event energy center and getting your way to safety, whānau. So, tēnā koa, if there's a fire or earthquake, please use the fire exits over there, there, well, most places, and yeah, just, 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 just be safe, whānau. And make sure our kaumātua and our tamariki are looked after in the event of an emergency. Ka pai tātou. And when there is a performing rōpū on stage, please ensure that you are seated, that you're not having conversations with your whānau on the side. If you want to have a kōrero, kei reira hoki ngā kuaha, haere ki waho, have your wānanga ki waho rā. Kia ora. Um, otirā, um, i, uh, i te wā kei konei ngā tamariki e tū ana, please don't use your phones, um, and because, you know, the flash might be a bit distracting. Um, there's some professional camera operators um, operating the op operating the entire day. So, you know, just, just use your eyes, whānau, kei te pai. Be in the moment, eh? Be in the moment, you know, it's better to watch our tamariki with your karu, not through your phones. Uh, and we're very lucky to have local gecko over there recording, uh, live streaming all of these. So amuri atu i tēnei, peka atu ki tō rātou um, Facebook page, YouTube page, and then you can watch it after that as well. Uh, I believe the live stream has also been played on Te Arawa FM on their Facebook page, so another uh, place to go to to watch some replays. Uh, ko te mea hoki, this event is a smoke-free and vape-free event. Ka pai, nowhere on the grounds are you allowed to do so. Ka pai, so go, go, keep going and keep going until you can't be bothered and just quit. Ne? Oh. Alright, kia ora and kia maumahara tātou, be a tidy Kiwi. That means no kai or food in the auditorium and also chucking your rubbish in the rubbish bin, whānau. Ai, um, and also a special acknowledgement ki te hunga, ki ngā pūtea tautoko i te kaupapa nei. Uh, so every time we call out any of these pūtea tautoko, kia kaha tātou ki te pakipaki atu ki a rātou. Nē, nō reira ko te tuatahi, ko Te Arawa Kapa Haka Charitable, uh, Charitable Trust. Ka pai e mihi nui ana ki a koutou. Tuarua Whangamoa Trust. Kia haruru mai te whare. A, e kore e taea ana e tātou ngā kaupapa pēnei ki tēnei ki te kore a, ēnei pūtea tautoko. A, tuatoru Te Rotorua Principals Association. A, ka mutu ko Te Rotoiti 15 Trust. Ai, pakipaki nui atu ki a rātou. Tēnā koutou e te whānau. Alright, so to the commitment and hard work that the tamariki and tutors have contributed to the many whānau who gave up their valuable time on the weekends and holidays to enable the tamariki to attend kapahaka practices ngā mihi. You know, this is all, oh, this is all whānau's mahi, you know, kia ora. And um, to the principals of the 18 kura for allowing practice times in and out of school and for also allowing their staff the time to be able to organize and prepare their kapahaka rōpū so they could take the stage proudly today. Um, tēnā koutou anō hoki. And yeah, ki ngā, ki ngā tiati, koutou ngā, ngā tiati e 27, tēnā rawa koutou, um, ki ngā, ai, ki ngā, ki ngā komiti whakahaere, tēnei te mihi hoki ki a koutou. Rapata's being a hog. He took up four groups of mihi. A rua me te toru mitu. Ah, just uh, on our on our judges, on our kaiwhakawā, morena kia koutou, tēnā koutou. I'm going to announce every single one of you, ka pai. And just, if you have some very flash kākahu Māori on, please stand up. Actually, Yes. Give us a twirl. Name, do stand up, but if you got some flash kākahu Māori on, give us a twirl, ne? Ka pai? Okay, starting us off. Rangipo Ihakara. Woo! Mōrena, mōrena. Tēnā koe. Rangipo is a judge for, one of the judges for the whakaeke and for the kaitātaki wahine. Moving on, te rau o te hui a pou. Mōrena, mōrena. Te rau is also a judge for the whakaeke and is also a judge for the poi. Tēnā koe. Moving on, Philippa Mohi. Mōrena, mōrena. Philippa is a judge for the waiata tawhito and the waiata tira. Ātera Pitiroi. Ana, hei reira, mōrena. Ātera is judging the waiata tawhito and also the kaitātaki wahine. Grace Heaney. Mōrena, mōrena. Judging the waiata ā-ringa and koira noa iho. Ka pai, moving on, Faith, Curtis Flavel. Hei konei koe. Mōrena, mōrena, Faith. Uh, judging our poi and ngā kākahu. Kahumako Rāmeka. Also judging the poi me ngā kākahu. Te Raipine McLeod. Wihihi! Tētahi o ngā kaiwhakawā mō te poi. Uh, moving on, Simone Liddell. Judging te whakawātea me te kaitātaki wahine, Kiri Waitangi Rei. Hei konei, me te pōtae whero, it's giving hana motuhake vibes. Uh, te kaiwhakawā mō te reo. Ka pai, te ngāwari Wright. Te kaitātaki wahine o te motu, a Judging te reo me te kaitātaki wahine, and to finish off our, kai, uh, our kaiwhakawā mō ngā wahine, Leila Bidwa. Anei, mōrena, te kaiwhakawā mō te waiata tira me te waiata āringa. Moving on to our tāne, ka pai, Bronson Gage. Nō Te Whānau-a-Apanui, one of the judges for the whakaeke. Michael Rurehe, Mōrena, Ngai Tūhoe, tēnā koe, another judge for the whakaeke and also judging the waiata tira. Mātene Haimona, Mōrena, Mōrena, ā, tētahi o ngā kaiwhakawā mō te waiata tawhito me te kaitātaki tāne. Ngā tarawāhi Fairhall. Ooh, mōrena, mōrena. He kaiwhakawā mō te waiata ā-ringa. Wirihana Te Rangi. Can you sing a song or? Ā, tētahi o ngā kaiwhakawā mō te waiata ā-ringa. Hohua Mohi. Mōrena, mōrena. Kaiwhakawā mō te haka me te kaitātaki tāne. Henare Pitiroi. Mōrena, Chief, mōrena. Kaiwhakawā mō te haka me te waiata tira. Tairoa Morrison. I see Tairoa's uh, denim vest. Very flash, very toitū te reo Māori. Uh, moving on, Matehaere Te Rangi. Do a solo, do a solo. Uh, kaiwhakawā mō te haka. Arapeta Paea, another soloist. Kaiwhakawā mō te whakawātea. Tom Werahiko. E wea koe, mōrena, mōrena. Anei, Tom, he kaiwhakawā mō te whakawātea me ngā kākahu. Wāta Cribb. Mōrena, e waenganui nei. Tētahi o ngā kaiwhakawā mō te reo, we also have Anaha Hini. Mōrena Chief, mōrena, mōrena. Te kaiwhakawā mō te reo me te kaitātaki tāne. And to finish us off, Karam Fletcher. Mōre, ana, kei reira, kei reira. Mōrena, kaiwhakawā mō te waiata tawhito me te kaitātaki tāne. E te whare, pakipaki mai ki te pae whakawā nei. Kātahi te kounga hoki o taua pae whakawā. Um, also want to make an announcement, tēnei wāhanga o mua, you can't be sitting here. Nah, I'm just kidding. Uh, tēnei wāhanga o mua, koutou tamariki mā, mehemea e hihia ana ki te peka mai ki mua, you get a better seat, better than the judges, close view. Um, engari, yeah, don't fill it up too much. Um, me te mea hoki, you can only sit in the VIP or kaumātua area if you have an allocated ticket for that area, ka pai. Um, i rongo au i ngā kōrero inanahi e pā ana ki te power of hello. I te rangi nei, we're going to learn about the power of a compliment, so turn to your right side and tell the person on your right, Che, you look, oh, you're good looking. Come on, cuz. Come on. Ka pai, and then turn on to the person on your left and you say, yeah, I get that a lot. Rapata, I get that a lot. Ka pai. I get that a lot. Make sure you give out your compliments today e te whānau. Che, you're good looking, that's a good one. Kia ora. Thank you, Ani. Ka pai. So, I just thought we'll go over uh, the groups that performed yesterday, ne? Um, me ngā rōpū ka tū i te rā nei. So yesterday, we have, uh, to start us off, was Te Kura o Te Whakarewarewa. Ai, pakipaki mai. Te Umu o Pūiti, nō Te Kura o Te Koutu. Te Wharekura o Ngāti Rongomai, Poniponi. With a little Cook Island kanikani at the end there. Hurunga Te Rangi Nohinohi. And Matawhaura who finished us off yesterday. So that was day one yesterday. I te rā nei, we've got a jam-packed schedule today, ne? So starting us off today, we have Ngā Purapura Tuawhiti o Te Koutu. Yeah. Oh, te ahua nei, he tokomaha kua tae mai ki te mātaki a Te Koutu. Kia ora. Ko wai atu? Ko wai atu. After Te Koutu, we have Rotorua Intermediate. Hei whai atu i a rātou, ko Whangamarino School. Uh, whai muri i a Whangamarino, ko Mokoia Intermediate. We then have a short break, ka pai, short break in our schedule, and then we move on to Te Kura Kaupapa Māori o Hurungaterangi. We then go to Te Wharekura o Ngāti Rongomai, then Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa before we go into our lunch break. And to wrap us up, in session 3 we have Rotorua Primary, Kaitao Intermediate, Te Puna Whītiki, Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, Linmore School, and the final school for the day is Te Kura o Hīrangi. Pakipaki mai ki ngā kapa ka tū. Um, tērā pea ka tahuri torotika ki te rōpū tuatahi o te rangi nei, uh, e kīia nei ko ngā purapura tuawhiti o te Koutu. Um, tēnā koa pakipaki mai, ki, mehemea kua tae mai koutou ki te mātaki i a Te Kura o Te Koutu. Ai. E haruru ana te whare. A, ko te pēpeha, oh, ko Ngongotaha te tūparehua o te wai kaukau e kīia nei, ko Te Rotorua nui a Kahumatamomoe, ko Te Arawa te waka, ko Ngāti Whakaue te iwi, ko Te Umu o Pūiti te marae ātea, Ko Matuatonga te whare rūnanga. Ko Ngā Pou Rāhui te whare kai, ko Te Koutu te, te papa pākūhā, ko Te Ririu, ko Kāringa, ko Hinekura, ko Pareterā, ko Waoku ngā kuia kaitiaki o te whenua. Ko Te Aho Matua kei runga. Um, ai, ko ngā kākahu he tāruarua, kua tākoha mai e te whānau Pirua ki te kura o Te Koutu. He tuitui i te kotahitanga me te aroha i waenga i te tuakana me te teina. Kua roa e wawā, e wawatahia ana nei, a, ana nei kahu, oh, kua tau e whakaaio nuku. Ko te kaupapa e, a, o te tū o te kapa nei, he whakaputa i te whaiere o te iwi Māori ki ngā mahi hahani ā-kāwana, ā-kāwanatanga. Mā te aha anō, he tuitui i ngā kōrero o, o Kīngi Tūheitia i mua i tōna matenga. Ka tara ā-whare, te parekawakawa, ka whakanui hoki i te Kuīni Māori, a Kuīni Ngāwai Hono i te Pō. Te whakairinga o te kupu, te whakairi, a te whakapiringa o te tangata. Ka pai, kua, e kite ana au i ngā kaitātaki i te taha o te atamira, nō reira e karangahia ana te kaitātaki tāne, ko Moko Peni, me te kaitātaki wahine, ko Whakaotirangi Hauiti Parapara e te iwi e te whānau whakanui a rāua. Uh, e, um, everyone was applauding when I was calling their names, nō reira me karanga anō pea, nō reira whakanui a rāua, Moko Peni, rāua ko Whakaotirangi Hauiti Parapara. Uh, ko te wawata nui e wawatahia ana e tēnei kapa he horahia i te kura nui, te kura roa ki ngā tōpito katoa o te motu, E pai ai te tupu matomato o ngā tamariki mokopuna o te motu i roto i ngā whakateiteitanga katoa o tō tātou ao Māori. E te iwi, whai titiri ki te rangi ko Te Aho Matua e ngunguru nei, haruru mai te whare, te kura kaupapa Māori o Te Koutu! tēnā. Whakarongo mai, hei tata ki ngā taku mana! Taku kō, taku kōkō i ai te marae parapara mai. Te pura peruperu, te pura pura i pua mai ai i te kete rokiroki nā Whakaotirangi i haria huna mai i tai whenua rā tarawāhi. Titi, e pura pāma tuatanga. Ue ue a te titi o te rua, ka tūtangatanga te ara ki Mataia, matua Matua tonga. Poutama, poutama! Mai taua! Ai, pokoko! Ai, pokoko! Hoki nei a ki tōku kāinga ki te whai hau mai tawhiti. Ki ngā puarete, ki ngā matakere, whana ki ngā wai tuku kiri a te wai ariki e. E. Te hau tāhiri, māturo ana ka whawhai i te mata. Te ki te pae tata, hau mai tawhiti. Ki ngā puarete, ki ngā matakere whana, ki ngā wai tuku kiri o te wai ariki e. E te tī, e te tā, homai anō te pīki pakipaki, mā te kura o te koutu! Ka mau te wehi, ka Ka mau te rawe. wehi. Tēnā rā tātou katoa. Before me and my cousin get to yapping, we just thought we'd introduce ourselves. Nō reira, tēnā rā tātou, ko wai au. He uri tēnei nō Te Arawa, nō Ngāti Awa, nō Ngāi Tūhoe me Ngāti Kahungunu hoki, ko Manaia Lewis Wano ahau. Tēnā rā tātou e te iwi, ko Paretoroa Rangikahiwi Spencer Webster Tare tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Arawa whānui, ā, nō Ngāi Tūhoe, nō Te Whānau-a-Apanui, nō Ngāpuhi, ā, nō Tainui waka hoki. Kia ora, kia ora. Kia ora. Now I bet there were a lot of uh, teary-eyed parents in the crowd just then. Te kura o te koutu, what an amazing start to the second day of our whakataetae. Rawe. Oh, so as you can see, whānau, um, we are getting quite packed in here. Some people are leaving, some people are coming in. So just move in an orderly fashion, whānau. No need to run, no need to rush. We do have tamariki running around, so please make sure our tamariki are okay throughout this entire day. Um, yeah, it is, it is about our tamariki today, not about us. It's about them. Even if they're not on stage, it's still about them. All right, so look after our tamariki, whānau. Yeah, kia ora. So in saying that, e te whānau, well, we have some, uh, some more people making their way into the auditorium. Uh, it's very fitting that we get in. Take your tamariki with you. Ai, ai, kia ora. Also, whānau, we can't take any photos, videos, flash photography whatsoever. It is uh, quite distracting for our tamariki on stage. Um, they can see a flash and then they'll look at it, might miss a move, might miss a word, something like that. Anything can go wrong um, in those cases, whānau. So please, no videos or photos. Um, we do have a live stream, however, on Te Arawa FM. Um, also, would like to thank Local Gecko Productions as well, um, who are also taking part in the filming um, of this event. Aye. Uh, now, just to add on some information about this whakataetae e te whānau. We have 18 kura competing in this whakataetae, uh, trying to represent Te Arawa next year in Ngā Mana, Mana Kuratahi uh, o Aotearoa ki Tauranga Moana. So we have five schools that will make their way through to nationals next year on behalf of Te Arawa. Aye. All right, whānau, we are tidy Kiwis. I know we can be tidy when we want to be, so please, whānau, let's pick up all of our rubbish um, that you do bring into the auditorium. It does say that there's no food in this arena anyway, so if there's rubbish, there's already you're already doing something wrong there. But still, take your rubbish, whānau, leave no evidence. Eh, nah. nah. All right, whānau. Um, I would just like to acknowledge just some of our sponsors as well. Um, so those sponsors are the Te Arawa Kapahaka Charitable Trust, the Whangamoa Trust, the Rotorua Principals Association, and Rotoiti 15 Trust as well. Ai, ngā mihi ki a rātou. Without them, this event Paki paki mai e wouldn't te be a thing. whānau, Ai, mō ngā paki paki mai e te whānau. sponsors. Kia Ka ora. pai. Now, while we have a few more minutes to kill, uh, I have a pātai for you actually, Paretoroa. Oh, okay. Putting So me on the my spot, eh? pātai for you is, how has your experience on this very stage uh, been for you throughout your years of kura? Um, quite long? No. Um, I started off, my first performance was with Rotorua Primary. I was a year four. Um, year four, I would have been about eight years old. Um, so I got put up a year because blah, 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 all of that stuff with the months and being at the start of the year, that, those sort of things. Put, got put up a year, so I was a young year four. Um, I ended up becoming the kaitātaki for that group. So little boy leading year sevens and eights, I was quite nerve wracking first experience, but ever since then, um, going back to, to learning haka, going back to learn different styles, going back to learn different stances, just built um, the man I am today. Eh, Oh, the nah. man you are today, Um, ka pai. but that's exactly, I would say, that's exactly the way that our, um, our judges got to where they were as well. It's through that. Just I being put on the definitely- spot right there when they were young. Just go, boy, do it. I- Right, and that's why our judges are sitting in the position they are now. And we can definitely see through the performances that we've had so far in, in this whakataetae e te whānau that the future of Te Arawa Haka is very bright, very bright. Kia ora, kia ora. Are you going to ask me now? Oh, oh, okay, okay, okay. I'll ask you. Um, what were your, I'll say, what's a cool, funny, sad experience that you've had in the haka world? Oh, Cool, funny, whatever. Cool, Anything. funny. Yeah. Okay, Cool okay. experience. cool experience. Hmm. Well, if I'm thinking about uh, my time when I performed uh, with Te Kura Takawaenga o Rotorua, Rotorua Intermediate, who must I mention is up next. Uh, there was a few funny moments. Um, one would have to be when I got in trouble and I got the whole group. Um, we're no longer allowed to go to the trampoline park, all because I got in trouble. Oh, But that's no. another story for another day. All right, whānau, so we have been given the signal. Um, No, we have not. We have not Engari, been given kei the te pai signal. because Paretoroa is going to show what he has to offer and he's going to show all our tamariki how he used to perform when he was kaitātaki. Nē, Paretoroa. Whoa, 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 whoa. Yeeha. Um, Tukuna tō waiata. All right, whānau. Um, all right, okay. Oh, well, since we have quite a few people here, if you know the song, whānau, please join in. Everyone should know it. Tutira mai ngā iwi. Aue! Tātou, tātou e. Tutira mai ngā iwi. Aue! Tātou, tātou e. Waiata mai e te whānau. Whaia te maramatanga me te aroha. Kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tātou, tātou e. Oh, kia ora whānau. Kotahitanga, that's what that was. Ka rawe Paretoroa. Ai, ai, kia ora. All right, e te whānau. Well, just a little bit of a looking into the crowd. I actually can't see because I don't have my glasses. Engari, who here is ready to see Rotorua Intermediate? Ka pai. Ai, te kura takawaenga o Rotorua, a, te rōpū e whai ake nei, ko ngā pouako o tēnei rōpū, ko te whānau Wepiha. May as well name all the Wepihas who are Ai. the pouako of the Ko ngā rōpū. pouako o te rōpū ko James Webster, Talitha Webster, Sebastian Duthie, Wepiha Webster, Ngātahi Webster Tārei, Alyssa Webster, Emerson Webster, me tu, Te Ua Mairangi Webster Tārei. Ue, Paki ue, paki ue. mai e te whānau. So almost all the Websters except for you, Toroa. Ai, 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 gotta hold the fort over here. Nah. Nā, kei te pai, kei te pai. While we're waiting e te whānau, just again another reminder, please do not take any photos or videos of your tamariki. I know you will be wanting to. Engari, we have some professionals in the house taking photos, taking videos. Nō reira, kei te pai, you will not miss out. It will all be online, ready and waiting for you once you all head back home later this afternoon. Aye. All right, whānau. So, we do have, well, we might as well just name all the rōpūs that are going to be performing today. So, some of the rōpūs that we do have performing in this session here are Whangamarino School. All right. We also have Mokoia Intermediate School as well. All right, so we do have two Kura Auraki performing in this session here. Coming from a Kura Auraki whānau, you are open to many different opportunities, but the opportunities that you are open to at Kura Kaupapa are amazing as well. You get best of both worlds at wherever you go. So at Kura Auraki, being brought up in the culture throughout my life, I just thought, oh, well, might as well go learn a bit of maths. Yeah, no. So, yeah. We do have our kaitātaki ready on the side of the atamira, so I'm going to hand it over to my cousin Manaya. Thank you, Toroa. Oere te whānau, our kaitātaki for tēnei rōpū. Ko te kaitātaki wahine, ko Mia Marie Selwyn. Ko te kaitātaki tāne, ko Paul TJ Apanui. Homai te piki paki paki. Ka rawe korua. Ko te waiata tira, nō hau te kororia. Whakaeke, ko te pū o tōku kura, te kura takawaenga o Rotorua. Mō teatea, e tama e. Poi, huia mai, tuia mai. Waiata āringa, te arawa tangata. Haka, ko hatupatu te tangata. Whakawātea, te kīngitanga. Nō reira, kia haruru mai te whare, mō te kura takawaenga o Rotorua! Rotorua! Ka wera te atua. Tukua mai tō māramatanga hei arahi a mātou. Tōhau te kororia, te kaihanga, e te atua. Tōku oranga, tō te rā, tō aku ringa e. Whakamiria tō ingoa, whawhera e te atua. Whakahoki ngā whakamoemiti, whawhera e te atua. Tukua mai tō māramatanga hei arahi a mātou. Kia rite! Tukua! Kāore te aroha ki te mātāpunenga. Ki te matapūihoihoi, kaikinikini nei i te ngākau, e kakapa nei te manawa koutou kua mau rā i te kariri. Ko te pū a Hika, Hika hangarau a Peha, e toru ko Aotearoa. Ka mau i te hura o te ahi ki konā koutou tū mai ai. E toru ko Aotearoa. Matangi rā ki runga o Pōhutukawa. Hei tata ki te whakangarungaru o te motu. Ngā koutou e hoatu ki runga i ngā uri whakaheke. Pō tonu ana te rā. I e wā ki a tae ki o Ruawhero. Ia, ha, ha! Tēnā, e te uri a Hariata, te pū kotahi a Te Arawa, i marae mai ngā tātika o te awawa. Atu! Otia! Tuitui anō rā ngā maunga papai o tāu ki Tirano. Tuitui anō rā ngā waka tapu a tawhiti areare. Tuitui anō rā ngā awa whakatere taniwha. Tihei! Mauri ora! Kei te ariki nui, kuini ngā wai hono i te pō, pōtatau, te wherowhero, te tuawaru. Koutou te kāhui ariki e noho pani ana i te ngarohanga o te Kīngi o te Kotahitanga, Kīngi Tūheitia. Noho mai koe e te ariki nui ki te torona tapu a ō mātua tīpuna. Rire, rire hau, waimārire. E ngā mate huhua, e koro bam, anei ō matomato huanga o Ngāti Whakaue e tangi tonu nei. Haere, haere, haere atu rā. Tae noa atu rā ki ngā mate o Te Arawa waka. atu iho rā ki ngā mate huri noa i te motu. Ko te tohe toa o Ōpōtiki Mai Tawhiti, te iho pūmanawa o te ao haka, Ricky Mītai. Haere atu rā koe, haere rā koutou, haere, haere, haere atu rā. E te motu, e te iwi Māori, tātou e whakakanohi nei i te whakatauki, whakapūpūtia i ngā rākau kia kore ai e whati. Toitū te mana Māori, toitū te rangatiratanga, toitū te Tiriti. Kei ngā uri o ngā pūmanawa e waru o Te Arawa, kei taku ngare, tēnā koutou, tēnā koutou i ngā āhuatanga o te rā nei, Tēnā koutou ngā āhuatanga o ngā mahi ā-haka. Tēnei te kura takawaenga e mihi ana. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. He wai! E tama e i. E tama nāku koe i kimi, nāku koe i rangahau. Ki te pōuriuri, ki te pātangotango, hohoro te kī mai ue nukurauiri, ki te puta he wahine tapaia ki te au, E rere nei. Ki te puta he tāne tapaia ki te ao o te rangi e tū nei. I tokona e tō tipuna e Tāne whirinaki ki runga rā, koia te rangi pūātea e tū nei. Kia rite! Ki te poi! Kōkiri, kōkiri. Kōkiri tōku poi! Tokowiri, tokowiri, tokopou e toku poi. Ki tawhiti nui, ki tawhiti roa, ki tawhiti pāmamao. E rere hika e, e ako. pakipaki atu ki te kapa o Rotorua Primary! O Rotorua Intermediate, aroha Te mai! kura Rua takawaenga o Rotorua, ni pātere. Ah, Ruameto was looking at me like, Hey, you know it's going to be a good bracket when the person leading them out is a Webster, eh? You know it's going to be a good bracket. Yes. Kei te rongo mai koutou i a māua. Ai. Ai. He Ka pai. You know what I've been thinking this morning while I've been sitting on the side? What's in the water that these tamariki are drinking? Because Oh, I reckon. Oh my goodness, i a tāua i te kura takawaenga, kāore i pēnei rawa te kaunga o ngā mahi. A engari tino kore mihi nei. nui ana kia koutou tamariki mā, kātahi te ataahua o te tū. I like the little hairspray at the end. Te mea hoki, Ani, that's only our second group. That's only our That's second group only of the, second day. group of the day. Yeah. And just from our second group, you know, ko te taumata kei runga rawa. Kei runga rawa atu. We're gonna be, gonna be able to hang up our piu-piu soon. Oh. You can hang up your maro soon, hang up my piu-piu runga i te kaunga o e nei tamariki e hara mai nei. Don't even get a chance to, Yeah. to wrap a pew-pew around, man. These fellas already too good, beating me to the senior stage. How te wā? How te wā ki a tāra? Yes, e te whānau, we're running a little bit behind time. Our next kapa is scheduled for 9:30 hoi anō. You know, ētahi tāngata hihi ana te haere ki te whare paku, aua Oh. momo āhuatanga, so tiati mā. Mehemea koutou hihi ana te haere ki te whare paku, koinei te wā, engari, 2 minutes, 2 minutes. Hold it, hold it. A hihia hoki ana ki te mihi anō ki a Te Arawa Charitable, Kapahaka Charitable Trust. A te ahua nei mahue i a mātou te hunga whakataki, te whakamōhio atu ki a koutou ko wai mātou. Engari mihi ana ki a Te Arawa Kapahaka Charitable Trust i whakaaro nui mai. Kia tukuna tēnei wā ki a mātou te hunga rangatahi. Mātou e wāwāhi ana i ēnei taha o te ao whakataki. Yeah, kia tupu, kia puāwai, hei ngā tau e heke mai ana. Nō reira, ko Ani Pātene Biro tōku ingoa, he raukura no te kura kaupapa Māori o te Koutu, he raukura whakahihi ki ngā tamariki i te ata nei, me te kaunga, me te taumata i whakaaturia e rātou. Tēnā tātou e te whare ko Ruameto Hamiora ahau, he raukura no raukura. E. Old Do you boy. not claim your ngā puna o Waiorea Oh, years? Sorry, I thought the pun was going to go well here today. Old boy, tauira o mua o Te Kura Taitama Tāne o Rotorua. And it is my pleasure to be one of the MCs today alongside the rest of our whānau. Yes, and we have another tokowhā ki muri rā, ko Rāpata tērā, ko Te Horowai tērā, ko Manaia tērā, ko Paretoroa hoki tērā, engari ka waiho mā rātou, anō a rātou kōrero e whāriki ki mua i a koutou. We can see a little bit of crowding happening there just to ensure that there's no pushing or shoving happening at te whānau. We're promoting kotahitanga. Nō reira, haere tahi atu ki te kuaha, haere tahi mai ki roto. Kaumātua mā, if you want, there are some designated seats up here at the front. Ka pai, so don't try and find the seat at the back there. Designated seats for you at the front. Engari ani, I just got word from the side, because we do have a bit of time to catch up on. Ka tukuna ki ngā DJs, and would like to ask our DJs just to play some songs while I we thought catch you up wanted on to time. sing. Tukua mai tō māramatanga hei arahi a E te iwi, e te whānau, kua hoki mai māua ki te atamira. Ana, kāore roa ka tīmata anō tō tātou kapa hou. Ruameto, he pānui āu? Ai, ai, e te pānui, a mai i ahau. Now, this is just a pānui for all of our parents and our whānau uh, that are trying to rush to take photos of our tamariki, ne? Uh, so I've been kindly asked to let everyone know that the hallway inside here is out of bounds. If you want to go take a photo uh, with your tamaiti after the performance, make your way outside the front doors, go all the way around and wait outside the side exit. Ne, ka pai? So inside, out of bounds for our whānau, ka pai? And also, just a reminder to be nice, to be kind to our kaimahi, ka pai? They don't get paid to do this. They're volunteering. Now, uh, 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 I had, I saw someone being not so nice to one of our kaimahi yesterday, and I thought I would remind everyone. Ka pai, be nice, be kind. Ka pai, we all here for the tamariki, mō ngā tamariki te take, ne? Ka pai. Oh, well, hei te rite mai, a te kura, hei te whakaeke mai ki runga i te atamira, ko ngā kaitātaki o tēnei kapa, te kaitātaki tāne, ko Pīwiki Rowberry, ko te kaitātaki wahine, ko Lee Taiatini. Pakipaki atu ki a rāua e te whānau! Ko Matawhaura te maunga, ko Te Rotoiti i kite ai e Ihenga te moana, ko Ōkere te awa, ko Ngāti Pikiao te iwi, ko Te Arawa te waka. Ko ngā pouako o tēnei kapa, ko Rehua Mihaka, ko Māruahangaroa Mihaka, rātou ko Niniurangi Hōhepa. Ko ngā waiata o te kapa, ko te waiata tira, Pai Mārire, ko te whakaeke, Te Arawa te waka, ko te mōteatea ngā toitoi o Ōkere, waiata ā-ringa, Tūwhera mai tō manawa, poi, e rere atu rā, haka, e Papa Tāti, whakawātea ngā wai hono i te pō, e te iwi, e te whānau kia haruru mai te whare, te kura o Whangamarino! Tāne, te ngā nui a Tangaroa, tēnā te ngā mau. Mau ki te tapu nui a Tāne, mau ki te tapu nui a Tangaroa, tēnā te ngā mau. Mau ki wēnei tikanga, mau ki wēnei taura, mai a e, mai a e. Tuturu a whitiwanga maua kia tina! Tina! Hui e! Tāiki e! Ki muri! Tera mai tō manawa, te kaupapa o te rā, whakarina ki ngā kupu, whakaia mai ngā tupuna, whakatiki ngā hi o te rā, tua mai rā tō tinana kia kaha. Tō wairua ki te pai o Rehua, kia rere atu ai ki te tai o ngā rangi. Ora i ora ko te marino ki te iwi, kia noho tū tonu rā. Tera mai te hinengaro, kia hihiko ngā whakaaro, whakamauara kia tina. Whakaewa watatia ana, ka noho te ao marie, ko te mauri o ngā tūpuna kia rere. Tō wairua ki te pai o Rehua, kia rere atu ai ki te tai o ngā rangi. Ora i ora ko te marina ki te iwi, kia noho tū tonu rā. Marie, te rangi marie, te rangi marie, te rangi, te rangi marie. I tīmata mātou i te Kīngitanga. I oti anō mātou i te Kīngitanga. Tamariki mā, he aha au mōhiotanga ki te Kīngitanga? Matua Piuki e te iwi whakarongo mai! Ko ngā kaihononga kia Kuini ngā wai hono i te pō. E Kuini ngā wai hono i te pō e mihi atu nei. Tēnei anō e whai ake nei te whakapapa e piri ai te Kīngitanga o Waikato e i Te Arawa e. Ko Tama te kapua, ko Kahumata momoe e, Tawake moe Tahanga, Uenuku mararotonga e. Nana ko Raitiki, ko Tapuarangi, ka piki o ka mararerei o E kuini ngā wai hono i te pō e mihi atu nei. E kuini ngā wai hono I te pō e mihi atu Ka, e rua tō rima, hei auahi! Homai te piki paki paki, mō Whangamarino! Kia haruru mai anō te whare, a mō Whangamarino! Uhuhuhu! Ka pai e te whānau, ā, i mua i tō, i tō māua a koke whakamua, ā, anei ahau e tū nei, ā, te whakamōhio ki ngā whānau ko wai, ā, tēnei, ā, tama Pai rawa atu e tū mai nei i mua i te aroaro o te whānau i te rangi nei. Ā, ko Te Horowai mā Papalangi tōku ingoa, ā, i pakeke mai ahau i konei, ā, ki Rotorua, Ā, i, i whakapakeke mai ahau i roto i ngā mātāpono, i ngā akoranga o tōku iwi o Ngāti Whakaue. Nō reira, tēnei ahau e mihi ana ki ngā whānau. Tēnā koe. Kia ora anō e te whānau, ko Manaia Lewis Wano ahau. Kia ora. Ka pai. Ā, nō reira e te whānau, ā, ko te kapa e whai ake nei, ā, ko Mo, Mokoia Intermediate School. Ko wai te hunga kua tae mai ki te mātaki i a Mokoia? Who here's ready to watch Mokoia Intermediate? Ka pai. Ka pai e te whānau. Uh, so we'll just go over, um, remind our whānau of the house rules, you know, koutou ngā mea e kuhu tonu mai ana, uh, koutou ngā mea e wehe ana, if you've bought some kai in and you've left your para, don't forget to pick it up and take it out. Aye. And just a reminder as well, whānau, our emergency exits to your left and to your right. Now, in the case of an emergency, please do not run and please do not forget your tamariki. Kia ora. Tika. Mehemea kei te momi hikoreti, kei te momi paipa rānei, tēnā haere atu ki tērā taha o te whare tapere nei, ā, mahi ai ō mahi. Kaua e mahi, me whakatauira hea, we've got to set a good example for the next generation, for our taina, ā, kia kaua e pērā pea ki ngā whakatupuranga o ēnei rā. Aye, so what my cousin just said e te whānau, uh, this is a smoke and vape free event. Uh, so be the example for our tamariki uh, and just don't vape anywhere around this area. Kia ora. Ka pai. Uh, me te mea hoki, for those of you who are just coming in, um, we just want to remind everyone that when a kapa is performing on stage, uh, tēnā, tiakina ngā tamariki, don't let your tamariki uh, run around, uh, Mātakihia ngā tamariki kei ngā grandstands, you know, kei te rongo tonu i ngā tūru e paopao ana i ētahi wā. Uh, so please, if you're on the grandstands, just be cautious of the chairs because it makes a big, uh, loud bang noise and then it may interrupt uh, our tamariki, our ākonga standing here on the atamira. Aye. Uh, now, just while we're waiting around for a few more minutes, I thought it would be a very good time uh, to actually go over again the kapa who have already performed uh, throughout this weekend. So, inapo, last night we had uh, Te Kura o Te Whakarewarewa starting off our competition, our whakataetae very strongly. Nō reira, me mihi ka tika ki a rātou. Kouna, kouna. Whai muri a rātou ko Te Umu o Puiti, ā, nō roto mai o Te Kura o Te Koutu. Third, we had Te Wharekura o Ngāti Rongomai Poniponi. Following them, we had Hurunga Te Rangi Nohinohi. And then to But I highly doubt it. Yeah, probably not, eh? Kei te kite kua eke te taumata o ngā mahi kapa haka uh, mō ngā tamariki i tēnei reanga, i ēnei rā, eh? Ei. Yeah. All right, e te whānau. Now, the other rōpū who have already performed this morning included Ngā Purapura Tuawhiti o Te Koutu. Uh, whai muri a rātou, we had Rotorua Intermediate, Te Kura Takawaenga o Rotorua, and just before, we had Whangamarino School. Ka pai e te whānau, so just while we're waiting, uh, kia rite ngā kai whakawā, uh, kia kuhu mai te toenga o ngā whānau, we're gonna ask the DJ, hit us with a waiata, uh, and then we'll be back to introduce uh, the kapa that's coming on, me a rātou waiata, me ngā tutors, what not, e Te katoa. Ka pai. Ka pai e te whānau kua kite, ā, te āhua nei kua kuhu mai te nuinga o ngā whānau, ā, koutou e mātakitaki mai nei, kua rite koutou! Kua rite koutou! Ka pai! Ā, ko te kapa e whai ake nei, ā, ko Mokoia Intermediate School, ā, tēnei rā ko te kapa haka o Mokoia, ā, te tapa mō Kaihia nei, ā, me ko ngā pōtiki ngau papawai. He mea tīpako nō te kauae o Whakaue Kaipapa. Ko te kōrero e haere whēnei noa nei, ko ngā pōtiki ngau papawai a Rangiuru. Ka noho hei kōrero mōkai ma ngā uri a Rangiuru. Tēnei mātou ngā ākonga nō te kura takawaenga o Mokoia, kai te hiwi ki Te Ngae. Kai Ōwhata tēnei kura, ko te iwi ko Ngāti Te Roro o te Rangi. Ā, hei otinga kōrero mō tēnei wāhanga, ka tiki ake i te kōrero o tō mātou tūpuna a Te Roro o Te Rangi, Ruia Taitea, Ruia Taitea, kia tū ko Taikākā, ko ahau anake. Ko ngā pouako, pouwhakaako o tēnei kapa, ko Haina Waaka, ko Hori Hapi me Ruainawa. A ko te kaitātaki tāne, ko Jimmy Walker, ko te kaitātaki wahine, ko Nevaeh Poata. Kia haruru mai te whare! Ka pai korua rawe ataahua. Pakipaki mai e te whanau. Waiata tira, mairangatia te mārire. Whakaeke, te hara a Tamatekapua me Kearoa. Pao, mati tautahi. Waiata-ā-ringa, te tangi ha, harotoroto. Poi, te māra nā Rongo. Haka, te taipō o Mahara. Whakawātea, te ngaru whatiwhati. Nō reira, kia haruru te whare mō Makoia Intermediate! Tūpou. Mai taki nui, mai taki roa. Manuia te rangi me te whenua. Ko tēnei e whakaeke, ko ngā pōtiki ngau papai. Kia rite! Ā mātua tō waha, e whakaeke nei. E pōkara, e pō, ka whakatūtū i te puehu, e wātira, te teira, te teitei e pana. Ka tika atu rā. Mōrūrū te tōriri, te motu hūpā, mōukiuki ana he atua e nana te he atua makatea, atua hikoi koirā e rutu, maturuturu iho, te mana ko taku mana, i kore ai e mauinaina. Kai ai me hone, ko au, ko koe rā, he momoho atu ana. Whiti tamarama kaurera i te pō. Meka, meka! Tanoi o te pō. Meka, meka! Ka tina rā ki te komata o te rangi, te keho ai te ao. Kāna pana kāna i te whatu huarewa. Kaura e totoea, kaura e kutume, e papaūreke, e wari te ingoa e kore rā e okina. Hei tā rā ta maitiri ki te rangi. Pātakataka ki te whenua. He riri, he riri. E whakaeke nei. Tauira kanapu. Te tono te ariki. Tauira kanapu. Te tono tāia. Koinei tai. Te karu patipati. Te pāhengihengi. E para me ki e ki e kōuru. He toera, he toera. E turu ana ki te paripari tū. Te tohu o te moana e parira. Te ora o te moana e parira. E whakawhiti ana te moana tiritiri te moana maru teitei. Te ngaru patipati, te ngaru tuatea. Te whetū rere ata. Tīata rā kia kiri e ki te ikiiki tū e ikiiki tū e tatua kia pai te au ki te moe. Whiti whiti tātō. Mati mati e, iti iti tū ai te waro te e. Homai te waro, homai te re, tū mai te waro kia pēnei. Tātai, tātai, iti titi te. Kohi mati rua mati kohi kohi e. Tātai, tātai, iti titi te. Tau tū tau tahi te ia rawatia heiha, ohotia. Kohi kumeru atu me aranui hāpai. E tuke, e teke, e waro e. Tuti tuti tātai, mati mati e. Riki riki tū hai te waro te e. Homai te waro, homai te re, tū mai te waro kia pēnei. Tātai, tātai, tuki tuki te. Tau mani rua mati kohi kohi rawatia heiha. Tēnei au te taumāhaha rikiriki. Ko taku manawa e hāroku nei. Ko aku roimata ake. Ka pāpahe ana. Ka wai ko tāki tōu taipa. E te whiti ana i te ua tūma. E tangi, e tangi, tīraku, o e o te karu ana, te rua e o ana ariki, hei parauti, hei parauti, hei parauti, E ngaki e ketu, e o taota e, ka uri uri e, te warana rongo e, e, rita, rita, rita. Takiri, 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 te inu mai no tū, te mea rama, rama, ramu e, te rito, rito e, ka whai rata, whiti rata, ka whai rata, whiti rata. Haere rutu mōta, haere rutu mōta e, rita, rita, rita. Ora kaurui, ora kaurui, te marama i te rangi, e whiti, whiti ana, ka whiti, whiti ana i te rua pū. E pani, e pani, tīraku, o reo pe tau ana, e ua e o mono ariki, hei parauti, hei parauti, hei parauti, Whakato, whakato, e tuku maro, e ua rongo, e marana rongo e, e, rita, rita, rita. Rita, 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 e koro korito e, koro korito e, nā kui tere tere, nā kui tere tere, nā kui tauparuti uti a haru e, rita, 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 rita. Hau ake, hau ake, te utu maro, te ua rongo, te marana rongo e, e, rita, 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 aure, hei ha. Kia ora! Takahia te papa! O taki ki ki ka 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 tutu! Tuhia te tūtua! I tū i te te kai haruru mai nei e! Hia! Ko te kauru, ko te kauru! Ka poro poro! Ko te kauru, ko te kauru! Whakatia! Ko te kauru, ai e! E hara te mea! Ua ai hai, ai whakaru atu, i runga i o utu e! Hia! Matia! Matia kauare kaipa! Kai koe i te kaipa o mahau! E karanga ngai me ngā te whakaaro! Kai koe i te kaipa o mahau! E kawa au au i te kau! Kai koe i te kaipa o mahau! Ia! Patua te huru, patua te oku o whakarangirua! Tatua te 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 urupōpoko! Whakari te he! Ko te hua o te tāpara! Ko te māhai koraha! Te pokai kura hapane! Aru i te hari haria! O paua haukai! Ina te ninihi o te tai ko o maha! Ana tō kai! E tama nā tau! Te wainga! Ka tuhi ō toto! Karapa i te rangi e uira he kanapu! Te tohua te ariki! Te whakawairu ahuane! Koi te kahu kahu a tamumu i te rangi! Hūpoko, hūpoko, whiti te rangi! Ka kengo kengo rangi atu! Hai te koro ai o te aroha! Hūpoko, hūpoko, whiti te rangi! Ka kengo kengo rangi atu! Ia! Ka tūra te whakaro! E kore pei a roto! E hara i te tama kuru meto meto! Hū keri keri te whakaro! E hara i te tama kuru meto meto! Kia kora He te mārama! Ā hume hume Ki au ai anei, hītori, hītori. Te te hī, hītori, hīrere māngai, pati, pati, kama, whiti, ika, whiti, kora, whiti, tū. Kora, whiti, kora, whiti. Te marama, kora, whiti, te te hī, maru, kora, whiti, tū. Tū, iki, tū, iki. Iki, tū, tū, e, para, tī, tī, kora, tī. Kora, whiti, kora, whiti. Te marama, kora, whiti, te te hī, hītori, hīrere māngai, pati, pati, kama, whiti, ika, whiti, kora, whiti, tū. Whare! Amo, te kura takawaenga o Makoia! Ka pai, te maia hoki o tēnei, o ēnei tamariki. You know, ha. Rawe rawa atu. Yeah, when And I the was, confidence these days, eh? Yeah, when I was when I was their age, I wasn't as mean as them. Yeah, well, not even when I was their age, eh? Āhua mataku au te tū i ēnei rā. All right, e te whānau. Supposedly, there was supposed to be a 10-minute break. Heoi anō, kua whakakore ngā tērā. And we're just going to continue on with our kapa so that when we go for lunch, we can get back on time and continue with the kapa for the rest of the day. Kei te pai tērā? Kei te pai? Yeah, and because we're currently running on Māori time at the moment, you know, we gotta we gotta run on the correct time, whānau. Yeah, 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 You know? ai, ai. Kāore te tino whai i te wātaka o te rā, engari kei te pai tērā. Koirā te āhuatanga o ngā, o ngā mahi haka nei, ka pērā. So in the meantime, e te whānau, kia tere mehemea kei te hiahia haere wharepaku, haere ki te wharepaku. Mehemea kei te kuhu mai, tēnā kuhu mai, find your seat. Hei aha te whawhewhawhe ai, rapu tūru, we're already behind time, and kia rite mō te rōpū e whai ake nei. Ko wai te rōpū ka tū i muri mai i tēnei? Ko wai atu ko te Kura Kaupapa Māori o Hurunga Te Rangi. Ā pai! Nō reira, ki, uh, ki, ko, ki te tae mai koutou, ki te mātaki mai i a Hurunga Te Rangi, tēnā koa, stay tuned. Ka pai e te whānau, kāore e roa, ka hoki mai tātou. DJ, hit it with a bit of a waiata. Purum, push. Tēnā rā tātou e te whānau. Oof. Kia ora, Kia ora. kia ora. Tēnā rawa tātou, kua tae mai ki te, ki te mātaki, taki mai i o mātou, i o Ai. mātou pīpī pāpāo, ā, e takahi mai ana i te, i te ātamira ināianei. Thank you everyone who has come to, to watch and support our, our little, our little rangatahi who have come to show their, to show their skills, show their mana off to the whānau. You know, Ai. kia ora koutou. Aye, the skills that we have seen today and yesterday as well, quite through the roof. Yeah, it I would was say. pretty mean. They're through the roof, sky high. Rangituhaha level. Yeah, should we go over a few house rules, eh? Aye, aye, aye. Yeah. Kia- Well, for everyone who has just come in, please, please just look over to the signs over there. If you see a green man running, that's your guy. If, if there's ever a fire or earthquake to happen, you know, please use those fire exits to exit to safety, whānau. Aye, aye. Also, whānau, please look after our tamariki. Yeah, you will have to keep your kids on your lap if they are under 3. Yeah, keep them on your lap, whānau, unless you have bought them a ticket. Then they're more than welcome to sit in that seat. Yeah, it's just to free up all of our seats for the rest of our whānau who make their way in. Kia ora. And also, if you've come to watch, please don't use your phones to watch. Use your eyes, whānau. There's some professional camera Ngā operators karu. here to do the job in a professional way. Thank you, Local Gecko. And yeah. Nice. Aye. Tēnā koe, Local Gecko. Also, Te Arawa FM is holding a live stream as well. So if you do end up leaving sometime today and you did want to come back but you don't have a ticket for the second session or whatever, more than welcome to go on that live stream, whānau. Aye. Kia ora. Aye. Kia ora. Oh. Yeah. Oh, well, to finish off with the house warming, we'll do, just make sure to be a tidy Kiwi whānau. You know, no kai or food in the auditorium, and please just throw your rubbish in the rubbish bin, you know, tiaki a papatūānuku, you know. Aye. Yeah, should we... Oh. One Yeah, should more, we- one more important one, whānau. No talking and no loud noises while our kapa are performing. Also during solos as well, try not to cheer until the solo's finished, just so you're able to hear what the soloist actually sounds like, because most of the time it's just the crowd going, whoa, because they're so excited. All right, but yeah, whānau, please keep the talking to a minimum. And yeah, it is our tamariki's time, whānau. Kia ora. All right, kia ora. Well, you know, I reckon we should get on to the kuras, eh? You know, Aye, aye, we should kia get ora. on to the rōpū that's coming next, which is Te Kura Kaupapa Māori o Hurunga Hurunga Te Te Rangi. Rangi. Woohoo! Ko te Kia ora. pepeha, ko Matawhaura te maunga, ko te roto iti i kite ai e Ihenga te moana, ko Tapuwaekura o Hatupatu te marae, ko Rākeiao te whare tūpuna, ko Maruhangaroa te whare pātaka o te ora, ko te whakaruru me te korokoro o ngā ki ngā awa, ko Ngāti Rongomai, ko Ngāti Pukiwai, ko ngā iwi. Hurunga. Kei te hē Hurunga. tēnei whānau. He whakamāramatanga whānau. Te whakamārama o tēnei kura, he kura aho matua tō mātou nei kura, he kura aronga tahi, e whaia nei i ngā mātāpono o te aho matua. Kia ora, ai, tika, tika. He nui te aroha ki tō tātou nei reo rangatira, ko ngā puna te kāinga tūturu o te kura, kei manga kākahi te kura e tū ana. Ko Hurunga Te Rangi marae, nei rā te mihi aroha ki a koutou katoa, otirā tātou katoa o Te Arawa. Kia ora. Anei mātou e tau nei, ko te kura kaupapa Māori o Hurunga Te Rangi. Ai, whā, ko wai hoatu i ēnei pepa? Nā, rūkahu, rūkahu. Nō reira, ko ngā kaiwhakaako, ko Tītoki Shelford, ko Rāhitiroa Tūmono, Tūmoana, Te Kāwa, ko Mereana Ngātai. Nō reira, ko te kaitātaki tāne, ko Wiremu Kamāriera, ko te kaitātaki wāhine, ko Hine Tapuirangi, Tahuri Ārangi. Uhi! Nō reira, ko te whakaeke, te iere o Hurunga Te Rangi, ko te waiata tawhito, e muri ahi ahi, ko te waiata āringa, poutiri ao te aroha, ko te poi, taku huia haitara, ko te haka, ao koero, ko te whakawātea, kei aku raukura. Nō reira e te whare, haruru mai te whare, ki a Hurunga Te Rangi! kitea tonga atu i te take o tōku maunga. Hirahira o ngā pōtaha. E tau ake rā ki te papa whenua o te whakahokahoka. Ko te ingoa o tōku tupuna. E tau ake rā he mana mō wai, mō wai e. E kawe ake nei au i te mana o tōku kura. Ko Hurunga te rangi. Ka kitea tonga atu i te take o tōku maunga. Hirahira e tau nei. Ko wai ake rā? E muri ahiahi kia noho iho au. Ka hina porutu ki tohe, o tahina rai. Mai kohine moai, nā tuhana i te rai o tūtāwai. E hei aku mai te rangi ki nohu nei. Tēnā tupu atua nai. E roha noa kehi a koe noa ai. Te atahua i te rauki a Pikopo. Mai e aruhe, pai marea. Look at here. Ko te tiri ki te rangi! Hū! Te rangi kei te whenua! Hū! Ko te ngāi whakarata! Ko ringaringa e toru kai hoho hoki mai! Ko puia te rere! He rere a puia, he rere te puia, he rere katoa kai! Ka te ao kōrero e, i a Hapai! I a Apurangi, i a Apunuku, i te mahana, ka kitea ngā whiuakina, e kore e taea te aha te ora e, i a Hapai! Ua te ora, ora tangata, ora whenua, ora moana, whakamate tātou i te mahana, ao kōrero e, i a Hapai! Ko komo te tō, tau kōrero ai! Kotahi te huka kōrero ai! Whenua kuapa te hāwerawera i te kopaka! Ko mahana te ao kōrero ai! Ko whakapara whenua mea tau ki uta! Ko te hae tika ai, e kimi oho! Kia mahi tātou te ākato hei kaitiaki ki te taiao! Ma te kotahitanga ka taea ai! He ōhai maru, he ō tipu, hei oranga mō te katoa! Kei aku raukura, nei rā te mihi, kei aku mate hua. O Te Arawa nei, aurehurehu, ka roe mata e, nei rā te mihi te tangi e. Ko au ko Hurunga te rangi tau nei, e tito huinga ka mara tau mā, romi romi tiaki au, hei pupuri mō ake, ko tōku mana mōhitanga. Kei aku raukura, Tērā te mihi kei aku mate hua. Ko Te Arawa nei aurehurehu, Ngā mata e, nei rā te mihi te tangi e. Nei rā te mihi te tangi e. Nei rā te mihi te tangi e. Ko wai rā te hope nā te whatu mairangi kia kī tērā nōna te toa, nōna te toa, ko Hurunga te rangi e te iwi e te whānau, whakanuia anōtia rātou! Hei, pēhea o whakaaro e pā ana ki ngā kākahu? E rawe, e Rawe rawe rawa rawa atu. atu. E, e, pai, kāore anō kia kite i te, kāore e tino kite i te mā, nē, engari, Āe. ā, te kitenga mai i ngā tamariki e mau nei i ēnei kākahu hou, te ātaahua hoki. Āe, koirā hoki te Ātaahua rawa. painga, nē, te painga o tēnei mea te kapa haka me te whanaketanga o ngā āhuatanga ko te auaha o ngā whakaaro, te taera, Tika, ngā kōrero tika. e kōrerohia ana e rātou. E mihi nui ana ki a koutou Te Kura Kaupapa Māori o Hurunga Te Rangi, otirā te tira kaiako, kātahi te tū ko tērā. Tika, tika ani, ai. He, me, he pērā, nē, he pērā te Māori, he kaha ki te uh, whakaaro nui mō ngā rautaki uh, e, e rerekē ai te hanga, e, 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 e piki te taumata o ngā mahi haka i ēnei rā. He auaha rawa atu, tika. Āe, tautoko katoa ana. E mihi hoki ana ki ngā hunga e kaha haka ana, e kaha whakanui ana i ā tātou tamariki kia mutu ā rātou mahi haka. Ā, kia kaha tonu taua āhuatanga, one haka, two haka, three haka. The more haka you do, the less we need a talk, nō reira kia kaha koutou. Engari, Ē. yeah, ka tutuki pea i taua, ā, taua tono, ā, e te kura e whai mai ana. Ā, nō reira, ko wai kua tae mai ki te mātaki i te wharekura o Ngāti Rongomai? Āe, kite ana au i te tini me te mano e kuhukuhu mai ana, ā, ki te tautoko i ngā tamariki mokopuna o Ngāti Rongomai. Ka pai, he pānui, he pānui oho tata tāku, ani. Uh, if you've lost a phone, an iPhone, don't know what iPhone it is. Tell Three us the cameras. password. Nah. yeah, yeah. Mehemea kai te ihia koe, unlock it and it's yours. Uh, he whakaahua, there's a picture um, at the back of the phone. So if you've lost an iPhone, uh, hara mai ki te taha o te atamira uh, ki te tiki i tō waea. Come collect your phone on the side of the stage. Ka pai e te whānau, we worked really hard um, to ensure that we're back on time following our schedule. Uh, nō reira tēnei te tono atu ki a koutou e kuhu mai ana, kia kamakama mai, find your seat, kaua e whawhewhawhe i te mea hei te 10 miniti pāhi, te 11 karaka, ka tū mai tō tātou kura e whai ana. Ka pai, nō reira kia teretere mai. Ka pai. And I know, you know, it gets a little hōhā repeating the rules, ngā tikanga o te whare, uh, engari me pērā, koirā te āhua o ēnei momo uh, whakataetae, o ēnei momo huihuinga. But actually, it's been quite good, eh? I think Nei, so. Kei te tino tau ngā tamariki, pai rawa, rawe koutou ngā mea e noho nei ki te papa, uh, koutou ngā mea kei te grandstand, kāore au te tino rongo i te paopao o ngā tūru, so um, everyone's doing pretty good with following the rules. Ai, tautoko ana e kite ana au i ētahi o ngā tamariki i tū i te ata nei. A, nō reira, tēnei te tārua anō i ngā mihi, a, i ngā mihi ki te hunga, ki ngā hunga kua tū i te ata nei. Nō reira, kia pakipaki atu ki ngā purapura tuawhiti o te koutu. I tū tuatahi i te rangi nei. A tuarua, ko te kura takawaenga o Rotorua, pakipaki atu ki a rātou. Kia kaha mai tātou. A tuatoru i tū ko te kura o Whangamarino. Tuawhā ko Mokoia Intermediate, ana kātahi anō te kura kaupapa Māori o Hurunga Te Rangi ka tū. Nō reira, pakipaki atu ki a tātou Kia kaha te tamariki e te whakanui e te whānau. Kātahi te kounga o ngā hunga haka kua tū ki runga i tēnei atamira, tēnei atamira. Tika, tika tau, Ani. Ai, me taku whakahīhī nui ki a rātou. Ka pai e te whānau, uh, just to remind um, everyone, kia tere tere mai, find your seat, kia tere te tau, uh, and once those doors close, uh, there's no going in and out. So, anei te wā e te whānau, decide whether or not you want to stay put, uh, rānei te puta ki waho, kia rite pērā ki te tau tīrairaka. Ka pai ka kite tātou i ngā whānau nei e whakarite ana. Ā, i te atamira kia tū ai ngā tamariki mokopuna o Ngāti Rongomai. Nō reira, we want to hear again, who's here to see te, te wharekura o Ngāti Rongomai? Hey, he rawe, rawe te kite i te hīkaka o te marea i te rangi nei. Ai, um, i tāruahia, oh, E tāruahia anōtia ana tēnei pepeha, ahakoa i āhua tōmua te whakahua, uh, maybe too eager, too eager I think. Yeah, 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 kei te rongo i te, i te, i te ihi me te mauri o tēnei pepeha i te rangi nei, eh? Āe. Ā, nō reira, ko te roanga o ngā kōrero, ko Matawhaura te maunga, ko Te Rotoiti i kite ai e Ihenga te moana, ko Tapuaekura o Hatupatu te marae, ko Rākaiao te whare tūpuna, ko Māruahangaroa te whare pātaka o te ora, ko Te Whakaruru me Te Korokoro o ngā kī, ngā awa, ko Ngāti Rongomai, ko Ngāti Pikiao ngā iwi, ko Te Arawa te waka. Ā, ko ngā kaiako o te kapa nei, ko Brian rāua ko Charlene Chase, ko te kaiam, āe, kia haruru mai te whare! Brian, give us a pose. Yes, tēnā koe. Ā, ko wai atu, ko te kaiamo Rogers Smith, ko Hare Te Rangi rātou, ko Tuki Te Rangi Curtis, kia haruru mai te whare e te whānau. Ka pai, ko ngā kākahu o tēnei kapa, nā te marae o Te Hiukura, te whare tupuna o ngā pūmanawa o e waru o Te Arawa, te ōrokohanga o ngā āhuatanga me ngā tae o te pari. E kī ana te kōrero ko ngā rangatahi ngā rangatira o āpōpō. Ko te kaupapa mātuatua mō te tū i te rā nei, he mana tuku iho, he mana motuhake te waka e kawea nei e mātou. Hai ngā atua Māori hine rēhuia kōrua ko Tāne Rōre, tōia mai wō kōrua mana tuku iho ki te papa whakatū waewae o Te Arawa. Tūheitia ki runga ngā wai hono i te pō ki raro, hai te whakakanohitanga o te mana motuhake o te iwi Māori, tēnei te ure tārewa a Pikiaorangi e whakaeke mai nei ki runga i te paepae o Hākumanu. Ka pai, ko te whakaeke a te ure tārewa, te whakatairanga i tā tātou Kuini Māori, A ko te mōteatea kura ā-iwi, puritia ki ngā mātāpono ā-iwi. A ko te waiata ā-ringa, ngā tāwhara kaitua o āpōpō. Ko te poi, me ko au te wahine tāukiuki. Ko te haka, ko au te uri tutū kaurewa. Ko te whakawātea, me mārama ki wō, ki wōna iho pūmanawa. Ko ngā kaitātaki o te kapa nei, ko te kaitātaki tāne ko Hinekura Te Rangi, ko te kaitātaki Whakanuia rātou wahine. e te whānau! Ko te kaitātaki wahine ko Rongomai Āniwaniwa Hīni Whakanuia rāua! E te iwi e te whānau, pakipaki atu ki te kapa o te wharekura o Ngāti Rongomai! O ka tīmata taku eke ka whakawara whiti. O ki tīma ngā uraura ka watapua ariki piki au. Ka mai a lai au. Ka puta ka heka maru mā ka uarata. Ka ka ua ka putu tāwhia ki te rangi Ka mai a lai au. Ka puta ka heka maru mā ka uarata. Ka ka ua ka putu tāwhia ki te rangi Ka mai a te kahurangi. Ka puta ka tara wanganga. Ki ki patata te wherawhera. Ki tāwhia. Ki māuta. Ki tāranga ki karaki. Kuiri te ātara i kāhu, ki Tūheitia, ngā wai hana i te pō, ana i taura tārawa Ngāti Rongomai, a Ngāti Pikiao, he waka mānawa ana, Ngāti Rongomai, tuau! Ki tāku ate, tupu ake nei, te mauri o te aroha. Te pōuriuri Ki te pai a te atu Kei ngā whakaoti herea Ki te rangi Hei huarahi atu Ki hei mauri ora Rangi mauri ora! Kua puta ki te whai o, puta ki te ao mārama. Matua rā ka te mihi tuatahi ka tuku atu ki tā tātou tui whakarā te rā nei. Ko ia rā ko Tānerore, otirā ko kōrua tahi ko Hinerēhia tēnā. Me kī, nā kōrua mātou o Te Arawa waka i whakakotahi, nā kōrua mātou ngā tamariki kopuna a Ngāti Rongomai i whakakorikori roto i ngā marama, ngā wiki, ngā rangi huatau katoa hipa. Arā, kia pēnei te whakakotahi i tēnei rā, nā reira, Tānerore, Hinerēhia, tēnā kōrua, tēnā kōrua. Ko te mihi tuarua ki tō tātou Ariki nui, Kuini ngā waihana i te pō, anei te reanga tamariki a Ngāti Rongomai e whai ana i te tauira o ōku pakeke. He mihi te mahi, nā reira, te tokotoru o manawa kotokoto, tēnei mihi nei ki a koe. Kei taku kuini Māori, rire, rire hou! Pai mārire! Ko te mihi tuatoru koia rā te kaupapa o te rā. Te Arawa waka, Te Arawa tamariki, Te Arawa māngai nui, Te Arawa upoko mokopuna, e kore e nuku. Ko tātou ngā tamariki Māori, ngā rautaki manomano kei tua. Ko tātou ngā tamariki Māori, ngā kuini, ngā kīngi kei te pae tata. Ko tātou ngā tamariki Māori, ngā pae minita o te āpōpō. Hei, whapa, hei whakapapunitanga kōrero māku, tamariki mā, ko te kapa haka te waka, ko te reo rangatira te tauihu o te waka, ko te tamariki whakapono ki tōna ao Māori, te kaiuringi o te waka. Ka whakatauki ake au, tēnā ka hono, tēnā ka mau, tēnā ka hoe te waka a Ngāti Rongomai. Riakina! Hō! I ngā tāmitanga rapuia ki riro te oranga te papa whakamaniorotia o tātou whātua e kore rawa rā a muri e hokia tēnei te tira hou e mai tohe nei nā hea rawa he tuahu e i e i. Kei te tira i ranga, nō te tai whakarunga, nō te tai. whakakotahi, te iwi Māori. Amorea te kotahitanga, pupuritia ki runga, pupuritia ki raro, kaua e mahara ki ngā whakawhiu o te wā. Tū rangatira, tū rangatahi e. Rangawai! E ngā parahaia! Ka tū matau e ngāi! Tū matau e ngāi! Tērā ia te pakanga, uehu whenua, ora i te mana o Tūhoe! Ko tū matau e ngā Tāwhirimātea! Maria te te pua, Maria te tawhito, Maria ka whiwhi atu ki ngā atua i pakanga i te whai, tū te pourewa i te whārangi e, ka ha ha! Kāti Rangomai! Tēnā Maraea! Kia whakata, hoki au i ahau! Ko Parangi, ko Papa, ko puta ko Rangi te kai au, ki te ao, kai, e manu wei! Koro mene mene! I ngā tuakana, i ngā tāina whakawehewehea, ka puta kia ora toro, toro, ua toko e, hei hā! Ko ko wai, ko wai, au whakaweriweri tonga, e te tuakana e! Ko Tāwhirimātea, ko Tāwhirimātea, hui, whakaweriweri awa awa, tuku koe, weraweri, wheke wheke, hei hā! Ko ko wai, ko wai, au whakaweriweri, anga ki te riri, yeah! Tū matauenga, tū, tū, i te whārangi e, whakarongo ki, kari ki te rangi e, pati ki te papa whea, ki te wai, tuki tuki hāpai, tuki tuki rangari, ringa, whakanga e, hei hā! Ko ko wai, ko wai, ai whakaihuwaka! Tū matauenga, reira tangata, tū matauenga, reira te riri, tū matauenga, reira whakanga e, ka puta māra ki te whai ao, ki te ao tai e manu, tū te pourewa, hei, hā! Ia! Kau aku manu ariki whakataka pōkai, Pāpatuki, Māmarenata, nō mātou ngā uri, Ngāi Kāwhira, ka mutu, ngā tiranga mai whānui te maringa nui. I tā kōrua patituara ma te oranga ngā uri a te kura, ka mutu ma te oranga o te kaupapa a ngā tiranga mai. E kī ana te whakatauki a Te Piki Kōtuku, Takamua takamuri, me matau mo ngā tamariki. He waku timi whakarae, he nui te arohatia o kōrua. Te mutunga kē mai o ngā mahi. E kore ngā mihi e mutu ana, kei kore ake i a kōrua ka ngaro konei. Tēnā koe, o rongo mai. Homai anō te pīki pakipaki mō te wharekura o Ngāti Rongomai! Ka nui te mihi ki a koutou, te kura pāwaenga o te wharekura o Ngāti Rongomai. Hika mā! How was that for you, Manaia? Outstanding. I have no Outstanding. words. All our tamariki over this weekend have been amazing. Absolutely. Every single one of them. My cousin Annie, she said, I wonder what's in the water in Rotoiti. I want to know the same thing because, wow, taua tū, oh my gosh. If I was a parent, if I was an adult in Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai, I would be worried. In 10 years, you might not have a space in the group anymore. Actually, going on that, it's not what's just in the water in Rotoiti. I think it what's in the air in Te Arawa, I think. Because, Tika. man, all of these groups today and yesterday have been outstanding. Uh, so te whare, we do have a bit of time uh, until our next kapa takes the stage. Kia mōhio mai koutou, we have one more group before we head into our lunch break. Uh, nō reira, I'm going to throw it over to our DJ to entertain us with some waiata for the time being. Tēnā koutou. Kia ora. Tēnā tātou e te whānau! Kua rite tātou! Kua rite tātou! Ko wai o koutou i haere mai i Tūwharetoa? One more time, ko wai o koutou i haere mai i Tūwharetoa? Ka pai, just, just warming yous up. Kei te whakarite i a koutou, because when our kapa makes the stage, comes onto the stage next, We want to hear that applause, but three times as louder. Ka pai? Uh, just a pānui, for those of our whānau uh, on the stands, we heard a few seats falling, just like that, uh, when our kapa was on the stage. Just a reminder, please uh, refrain from doing so, and if you have a tamariki up there with you, uh, your tamaiti, please make sure uh, you keep an eye on them so that they don't make that noise. Anyway, e hoa ma, uh, e tata rite ana a tō mātou kapa. Anō Tūwharetoa. Āe, ko te kura e whai ake nei, ko te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa! Toitū te whenua, toitū te mana Māori motuhake, toitū te Tiriti o Waitangi, ko te taiao nei koia te Tūwharetoatanga, koia te oranga tangata. Ko ngā kaiwhakaako o tēnei kapa, ko Kingi Piti, Pitiroi rāua ko Waiora McGregor. Pakipaki mai! Kia ora! Ko ngā waiata o tēnei kapa, o te whakaeke, ko aku rau, te waiata tawhito, nau mai rā i te pō uriuri, te waiata ā-ringa, te ururoa o te Awahou, te poi, Tongariro te maunga, te haka, mataora, anā ko te whakawātea, taku whare tapere. Ka pai, ko ngā kaitātaki o te kapa, ko te kaitātaki tāne, ko Poutokomanawa, Tūpoutama Kewana Pakireweti. Ko te kaitātaki wahine, ko Mātangireia Morehu Isaac. Paki paki mai! Tēnā kōrua, tēnā kōrua. Hei te rite mai koutou! Ā, kotahi anō te wā, kei te rite mai koutou! Nā reira, kia haruru mai te whare mō Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo ki Tūwharetoa! raukawa. Kia whiria te rau tangata. Kia whiria ki te rau a Te Arawa. Kia tāiri ki runga o Taupiri. Mau rā, Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherewhera o te Tuawhitu Kāngaro nei. Kei te ika huirua o te mate, kei te ika awhiro, kei te makorea a Tū. E koro tā Rāpata, ka Ruatahi ka te whatitāre ka te Whakatōhea. Hu! Kawiri! E i tohe ai ko tahe rau ariki. Ko koe, ka tū tāmure. Haere kōrua ki aku mana nui, ki tai whetuki o te pō. Pō, pō, kao, kao, kao watea. Tia i mauri ora. O te aroha waka, te aroha tangata. Tēnei e whakarewa i te reo ki Tūwharetoa ko tā mai ki raro i te tāhūhū o te haka a Tānerore. Kia tuia ko te koroingo, kia tuia ko te korouara, ka tuia ngā aho e tūhonohono nei i a tātou te aroha waka. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Tau mai rā i te pōuriuri. Tau mai rā i te pōuriuri, haramai rā koe i te wai kahu i te āiatanga e. Ruarua i te tai whānuku. Ki te takapau kāhui atua e hora nei tērā i a koutou, pōnui-a-tia. Ka mau ki te aka. Waimaringa te ika a Māui Pātiki. kura mā te iwi e. Aku tuakiritanga e, puritia, piaina, puritia. Koia te tūwharetoatanga, koia te oranga tangata, pakipaki atu ki te kura kaupapa Māori o Ka pai. Whakarewa i te reo ki Tūwharetoa! Woo! Wā, tino pakeke te āhua o, o, o ēnei tamariki, otirā e rongo ana te whare i te nui o ngā, tau, o ngā reo tautoko, tēnā rā koutou. Before everyone leaves, tēnā koa whānau, I have, Ki konei rapata. a Chicago Bulls pēke, tēnā koa, if this belongs to you, see, see the front desk and they will hand it over to you as well, whānau. So yeah, just, just a reminder, whānau. Ka pai e te whānau, we think everyone already knows, heoi anō ko te wā tina i nāianei. Ka pai, yeah, ko wai e hiakai ana, kei te hiakai ai, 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 tātou katoa. So a pānui to all of us, we all need to exit the stadium to haere ki te kai. Ka pai? I, I, we, all, we also have another, another lost property right here. This is a urban portage backpack. You know, tino valuable, valuable ene, so if this is yours, please see to the front desk as well. Oh, kei te po, ah. Ka pai, so just a reminder, everyone needs to leave the stadium so we can do a little bit of clean-up. Take your rubbish if you're leaving any by your seats. Kawe atu ki waho ki ngā whare, oh, ki ngā, ki ngā ipupara. A engari e tika ana me mihi atu ki ngā hunga i tū i te ata nei i tēnei, te wāhanga tuatahi o te rangi tuarua o te whakataetae. Ai, e mihi nui ana ki ngā rōpū, ngā purapura tuawhiti o te Koutu, ki a Rotorua Intermediate, ki a Whangamarino School, ki a Mokoia Intermediate, ki a Te, a Te Kura Kaupapa Māori o Hurungaterangi, ki a Te Wharekura o Ngāti Rongomai, ā, ki Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Reo, ki Tūwharetoa. Tēnā koutou. Ka pai, and for our timings, we're going to stay on time, so make sure you're making your way into the whare at least by 1 p.m. I te mea ko te kapa tuatahi, te wāhanga tuarua ka tū, hei te tekau miniti pahi, te tahi karaka. Ka pai, 10 past 1, we expect everyone to be seated waiting for our next kapa. Ai, otirā ki ngā, ki ngā kuia, ki ngā kaumātua, if you guys want a cup of tea, a bit of a, bit of a kai, then there's the room over next door. Op- oh yeah, that's open at quarter, what? Ka ināianei, so our kaumātua room for cup of teas and biscuits is open now, just on that side next door to the stadium. Haere koutou ki te whakatā, and our doors open to the stadium for session 2 at 12:45. Kia ora. Ka pai te whānau, hei taua wā, kia pai te kai. Woo!